Bakunzi ba Magagi Burundi, turabaramukije. Nkuko mubibona, aka n'akazu, n'akazu batubwiye yuko karimwo imoteri nini cane gose, imoteri bifashisha bo muri aka gasantere ka Kizungu muri komine Giteranyi mu ntara ya Muyinga. Kakaba karimwo imoteri zavuye mu Bushinwa, imoteri nziza cane, imoteri zinini. Izo moteri bakaba batubwiye ko arizo zifashishwa mu gucanira amatara ako gasagara, aho ubu twasanze ariko vyaragize ikibazo, imoteri zikaba zarapfuye. Izo moteri zikaba zarapfuye, akaba arizo rero abanyagihugu baho bari baragize. Hari uwari yarazanye umugambi mwiza cane, aho abanyagihugu bose bari bawishimiye. Ubona yuko zari imoteri zibiri, imoteri nziza cane z'akarorero zifise imbaraga nyinshi cane. Rero kuva zimaze gupfa, abanyagihugu bavuga yuko bumva bababaye gose, aho atayandi matara ahari ya Regideso. Bavuga yuko vyabafasha cane mu bikorwa vyabo vya misi yose, barimwo barakora ibikorwa vyabo bikenera amatara canke bikenera umuyagankuba, umuriro ariwo nk'uyu bakoresha w'izi moteri. Rero urabona intsinga zaravayo, zakomeza zigenda, hari izaja ruguru mu gice ca ruguru, n'izindi zaja hepfo ku mwega wo hepfo, aho abantu bose baronka umuriro vyoroshe kuko bariha amafaranga make. Urumva ko ryari iterambere. Rero bakunzi ba Magagi Burundi, nkuko mudahengeshanya kubana natwe, tukaba twumvise inkuru yuko batumyeko iyindi moteri isubirira iyi, kugira ngo abantu bakomeze kuronka umuyagankuba, bakomeze kuronka umuriro bakoresha mu bikorwa vyabo vya misi yose. Rero tukaba tudahengeshanya gukomeza kubasaba, ku bataragira subscribe, kuyikora no kubandanya mugira comment na share. Rero bakunzi bacu, nkuko namwe mudahengeshanya gukurikirana ibiganiro vyacu, natwe niko tutazohengeshanya gukomeza kubereka ivyiza bitandukanye. Tukaba batubwiye yuko iyo yindi iri mu nzira iza, aho izoshikira twabasavye yuko bozotumenyesha aho twari tubasanze bari, bozotumenyesha tukaza tukabereka iyo yindi bazanye, bakatwereka bishobotse n'igihe barimwo barayigirira installation. Rero urumva yuko ari ibintu vyiza cane, aho abanyagihugu bo bavuga ati n'ubu yaratevye, yoshika bakongera bagasubira bakaba ahantu bahabona, ahantu bakora utuntu twabo ata kibazo bafise c'umuriro, nk'amatelefone akaronka umuriro, bakaba ahantu habona, n'amasekretariya canke ibindi vyose, nk'aberekana amafilime mu mavideo uko tuvyita. Rero murumva yuko ari ikintu ciza cane kubona agasantere nk'aka hari umuntu yazanye umugambi nk'uwo, akagira igikorwa ciza cane c'iterambere, aho iyo bigize ikibazo abanyagihugu bumva aribo bahomvye cane, kandi kukaba nkako umuriro n'ingirakamaro mu bikorwa vya buri muntu wese, igihugu mbese, ni mu majambo make iterambere muri rusange. Rero murumva yuko ari ibintu vyiza cane. Rero nkuko twabibasezeranije, rero ibiganiro vyacu n'akagaruka, naho ubutaha dukomeza kubereka ibindi bitandukanye. Rero murakoze cane, muhezagirwe, mutibagira kugira comment, sharing, n'abataragira subscribe mugakomeza kugira subscribe kuri iyi chaîne yacu ya Magagi Burundi. Murakoze, muhezagirwe.